it is based compose tawbibani ekoi Adventist ki motto amasung plates lagi brought out tawraga local context saman share-bibani aduna asise ekoi gi West Circle ki damak haina theme song ni aduna mayam ekoi asi yam dawase West Circle ki delegates ni aduna mayam ekoi gi isai se tabiro isona chan biduna mayam adugi artha du mayam nasu gya tabigani haina smaina thazai ekoi gi punsi ten khaba punsi sida ekoi isor ki siba tawnaba haibagi naharo singi isai ni aduna mayam adugi isai du mayam tamin narsi. Thank you.